Croeso i'r stream. Heddiw byddwn ni'n parhau gyda Pokémon Coch. Dyna ni. Cyfarfod staff mewn awr. So mae rhaid I fi cadw at awr heddiw. Achos mae cyfarfod am hanner awr I un. Felly, dyna ni. Sy'n gwasgu bottom cywir. Felly, dyna ni, 4 bathodyn. A dyna ni. Sy'n cofio o tro diwetha, ni newydd curo'r doi... paid dweud bod I ddim wedi safio tro diwetha, byddai yn crio. So, gael cael look nawr. So dyna ni. So, 5 So yeah. Dylen ni edrych nawr ble So, fi'n meddwl cael y map allan. Fi'n credu dwi'n anghofio ddydd beth yw'r peth nesaf I wneud. So ni wedi wneud Celadon. Bod yna. Ni wedi curo hwn I gyd. Ond fi'n siŵr ni wedi mynd bellach na hwn. Achos... o'n I wedi curo a cael hitmon... Dyna ffordd gorau I gweld. Hitmon... mae 'da fi hitmon champ. Ffantastig. So mae wedi safio yn y lle cywir. A dylwn ni bod yn ffain. Felly... just gwirio bod y chat... fanna. Cwestiwn nawr yw ble ni'n mynd o fan hyn? So, ni wedi bod yna. Rydyn I bod hyn I gyd. Lavender, Pokémon Tower. Fuchsia. Cinnabar Islands. Felly, unrhyw un sydd wedi chwarae'r gêm yma o'r blaen, fi'n credu
dechrau yn cofio beth sy'n nesa. Fi ddim yn siŵr, so na I trio mynd un cyfeiriad a wedyn mynd nôl y ffordd arall. So, fi di wneud Celadon. Beth mae fe gwneud? Cer allan o ffordd Team Rocket. Pokémon fi gyd yn iach. Gal fi gwybod yn y chat os chi'n gwybod beth yw'r peth nesaf. Fi di wneud 4 gym. A ma' na... O, falle fan hyn. Be sy'n fan hyn? Mae'n mynd am gwsg. O, fi di curo hwn. Hwna'n... Sos ddim hwnna. Pwy sy'n fan hyn? Team Rocket sy'n bia Saffron rwan. Be ti eisiau cero yma? Wedodd boss mae fe bu ar dref. Right, mae rhaid fi curo Team Rocket. Dyna sy'n clir. O, gwatcha le ti'n cerdded. Gwatcha. Hyper potion, nice. Pa mae'r cerddoriaeth ar gyfer fel transfer neu esblygiad? Fi ddim yn gwybod. 5 full heal. 3 revive. Wow. Drwy hyn lawr tipyn bach. Dyma ni, Team Rocket. Oi bach, be ti'n neud yma?
ni yn edrych ar DuckTales 2 i chwarae hwnna, ond ni ddim yn gallu cael ei gweithio ar Everdrive GB, felly falle erbyn tro nesa. O na, ni'n cael hwnna'n barod. O na. Miw ddim wedi cael tro am chydig, felly Hwniad mega. Raticate. Whoa. Something good. Gwffiad. Beth yw gwffiad? Mae'n gael newid i. Bydd Silphco yn uno gyda Theme Rocket. O'n i wedi cael Silph, ddo. Fi wedi neud hwn. O na fi ddim. Mae jyst yn debyg. Dim mynediad. Cer adre. Cer adre. Scientist eisiau brwydro. Magneddyn. Fi angen Pikachu fi nôl. Slam corff yn eitha cryf yn erbyn rhain, right trydan. Jeez, mae cadw at tactig am Amas fel. Magnedon. Felly, sut mae pethau gyda chi heddiw? Oes gyda chi llawer ymlaen, neu? Ie, fi'n ffeindio fe... Mae'r bits Team Rocket, o'n i ddim yn sylweddoli gymaint o weithiau chi angen curo nhw trwy'r gêm yma. Ti'n wych. Beth mae fe'n gorfod dweud? Fedri di ddatrys y drysfa yma. Dyma'r thing gyda'r fel y teleport pad things. Ie. Dwi'n cofio hwn nawr. Wei, llongyfarchiadau. Everdrive GBA Game Boy Advance wedi cyrraedd i Mike. Sut mae e? Prynawn da, Mike. Sut mae fe i chwarae? Please danfona cwbl o lluniau ar y Discord achos ar y tab Consoles Retro. Fi'n siŵr bydd pobl eisiau gweld hwnna'n gweithio. Chi wedi bod... ti wedi cael amser caled yn aros ac aros ac aros ac o'r diwedd mae'r Everdrive wedi cyrraedd. So, nice. Yay. Nice. Sorry.
Shwmae Ciaran. O, mae'n ffantastig bod e... Yay, da iawn Mike. Ie, os ti'n gallu postio fe yn y Discord, bydd hwnna'n gwych. O'r diwedd. Phew! Da iawn. So, yeah. Yay. Nawr mae rhaid i chi ffeindio ROM packs Game Boy Advance sydd ddim yn mynd i roi virus ar eich cyfrifiadur. Pob lwc gyda hynny. Actually, mae hwnna'n rhywbeth falle ni'n gallu rannu ar y Discord hefyd. Lle, os gyda chi ROMs chi eisiau rannu ar y Discord, croeso chi wneud, fi ddim yn dweud ie neu na neu beth bynnag, ond mae fe'n lle. Ti eisiau fi ffeindio teleports ti angen? Mae gall ti. Fi'n mynd i... Beth na i yw... Os dwi'n curo holl Team Rocket gynta, a wedyn cael e'n barod i fynd, achos fi eisiau trio curo pawb yn yr adeilad ta beth. Felly, ie, bydd hwnna'n good. Tag mwg. Weis, Stephen, cool. Ie, achos mae'n gallu mynd... Mae'n anodd i wylio rhywun yn methu tro ar ôl tro gyda rhyw puzzle bach fel yma. Mae jyst ddim yn hwyl unrhyw. So, os ti gallu, bai ddim yn dweud na i fe. Llaca. Fistlim. Yeah, swapio. Ready to see. Mae'n fine. Smoke. Ie, be chi'n meddwl o'r dwy tîm Abertawe a Caerdydd yn cyrraedd y play-offs? Os chi ddim yn fan mawr o pêl-droed o gwbl, fi'n gwybod mae Steve yna, mae fe'n cefnogi Wrexham. Mae fe Wrexham? Ie, cefnogi Wrexham. Fi'n siŵr fi wedi gweld Chris... fe'n gwisgo Chris Wrexham rhywbryd. Felly, ie. Oedd hwnna'n... Oedd e ddim ar teledu normal, ddoe. Oedd e'n odd, oedd e just ar radio. O'n i feddwl bod y ddoi, y doi tîm, wel, sydd yn gallu. Wee, Wrexham. So, yeah. Mae hwnna'n just hynod. Right. Ti'n achosi problem i ni. Yeah. Wel, fi'n cefnogi y tîmau Cymru i gyd. Fach dros Cardiff a Swansea. Pob lwc iddyn nhw. Oh, gosh. Yeah. O na, bydd yn good i un o'r tîmau yna cyrraedd y cyngrair. Achos mae lot o arian i Gymru os ma nhw. Felly, dylen ni
eisiau hwnna. A mae'r ddoi nhw wedi bod yna yn y 10 mlynedd diwetha. Felly, come on. Y peth anodd yw, y peth pwysig yw, iddyn nhw buddsoddi yn yr ha. Wel, just cyn... Os maen nhw'n cyrraedd y cyngor, yw i prynu chwaraewyr dda mewn. A mae'r balans yna o gael chwaraewyr sydd ddim yn mynd i gelo yn y tîm a ddim a tynnu pwysau a bethau. Mae'n eitha anodd, fi'n credu. Mae Abertawe wedi bod yn tîm sydd yn traddodiadol yn meithrin chwaraewyr dda ac wedyn yn gwerthu nhw ymlaen am llawer arian. So, ond nawr, bydd rhaid nhw actually prynu mewn. Yeah. So, scouts. Fi'n credu mae yna scouts gwych fel arfer gyda Abertawe. Oh! Beth sy'n esblygu? Oh, nice. Dinosaur. Yay. Right. Fi gweld os oes... Ooh, dinosaur hype. Go on. Woo! Wow. Ni defnyddio'r super potions fi'n credu gynta. Right. O ran defnyddio scaffi. Cwestiwn mawr nawr. Right, os fi'n neud e llawr o llawr, curo pawb ar y llawr yma, wedyn na i trio teleport pad i ddefnyddio. Ww, dyma ni un arall. Eidi ddim ymhellach. Rocket eisiau brwydro, Rocket anfonodd yr Raticate. Stuff coffi gyd wedi dod. Gwych. O, Rhys, wyt ti'n gallu rannu rai o'r stuff ar Discord, y lluniau, achos fi'n teimlo fel ffordd ti'n rannu'r syniad busnes ma, ni gyd eisiau gwybod sut mae fynd o blaen a dilyn chi ar eich taith. Felly, ie. O, na. Ie, oce, just i esbonio tipyn bach i Stephen a Mike a unrhyw un arall sydd ddim yn deall beth mae eSports Rhys a Kieran yn siarad am. Mae gyda Rhys syniad o dechrau busnes newydd, achos mae ddim gyda digon o busnesau fel mae o coffi cryf o Gymru o'r enw Ffa Ni. Felly, ie, dyna yw'r syniad, fel dwedodd Kieran, wedi noddi gan Ffa Ni. A pob stream, ni'n dysgu tipyn bach mwy am beth sydd wedi digwydd a mae Rhys wedi prynu mewn offer i gallu rostio'r ffa a mae just, hwnt a helynt Rhys a'i cwmni Ffa Ni. Mae Steer Cymru'n dweud get it done. Chwerthin y crio. Felly, peth yw, Stephen, does ddim angen
Beth, ti ddim angen annog o gwbl, bydd e'n neud y pethau yma, achos os mae fe'n dweud rhywbeth, mwy na thebyg bydd e'n neud e, felly fi'n diddorol. Diddorol gweld, bydd rhaid bod e'n reswm da iawn i fe stopio fe. Person penderfynol yw Rhys, a un o cryfderau fe. Right, mae gen i blentyn bach yn gweiddi, so na I just gweld beth sy'n digwydd. Rhywbeth I stopio. Byddai nôl. So, sorry man I, oedd problemau gyda plant. Ddim bod problem mawr ond. Gosh, mae Mickey a Mouse fan house neu beth bynnag yw beth o'n nhw eisiau. Right. So, fi di colli, oh wow, 9 kilogram o ffa wedi dod. Wow, o Brazil hefyd, oh wow. Fantastic. Pa Xbox event sydd heddiw, Kieran? Fi ddim wedi clywed unrhyw beth. Fi wedi bod stuck mewn ogof, fi'n credu. Beth sy'n digwydd dy Xbox? Oes na fel reveal neu datganiad neu rhywbeth special? Maen nhw gyd yn neud e tro, oedd Nintendo Direct, oedd Ubisoft i neud rhywbeth, so fi'n syni bod Xbox ti ymuno gyda'r holl datganiadau am pethau newydd sy'n digwydd. Ie, mae'n beth... Wow. Ie, wyt ti'n cyffroes, Kieran? Beth ti'n edrych ymlaen at yn yr
digwyddiad yna. Xbox. Showcase heddiw. Okay. Cool. Blas siocled ac arogl hyfryd. Ooh. O, blas siocled? O, mae hwnna'n syniad nice. First party games reveal efallai, dwi ddim yn siŵr. O, mae hwnna'n cool. Ie, na i edrych allan am hynny. Person gynta. Tybed os bydd sylff wedi difa. Ni ddim yn ymwedde. Ach, rwy ti angen cerdyn. So... ymwedde. Fedri di ddatrys y ddysfa yma. Na, ddim eto. O fi di ymladd rhain. Dechrau am 5. OK. Edrych mewn I hynny. Lle newydd. Eek! Na, stafell. Be fi'n mynd I wneud? Dwy'n mwyn? Dwi eisiau hwnna. Fi'n gallu taflu. Just taflu fe. Beth, dwy'n mwyn? Ie, dwi ddim mewn special, dwi fe. Fi'n siŵr fod yn rhywbeth arall byddai beth yn defnyddio. Yn cael look. Beth yw hwn? Hunan ddinistrio? Na. Fi ddim yn hoffi hwnna, achos fi ddim yn hoffi'r syniad o lladd y Pokémon. Soleil. Fi di ymladd yr ein? Na. Good. Pair y gwylltiau ni bach. Ie, felly disadwr nesa, mae'n mynd I bod... Ie, nid disadwr yma fi'n credu. Disadwr nesa mae'r play-offs yn dechrau. Ife? Os rhywun yn gallu cadarnhau hwnna? So, wythnos I disadwr. Bydd y play-offs. Ond beth sy'n dda yw bydd y rownd cyntaf bydd Caerdydd a Abertawe ddim yn erbyn I gilydd. Felly mae fe'n adeiladu'r tensiwn a cyffro os mae'r ddoi nhw'n mynd trwyddo. Oh dear. Miw. Whoosh. So nawr, gyda'r holl full heal sydd â fi, dylai fod yn iawn. Gwella.
Felly, ie. O, na, mae hwn jyst yn mynd i bod yn fe yn neud I fi cysgu a fi'n defnyddio full heals. Falle na I swapio I dinosaur. Cloddio. Haha! Mae cloddio'n dda. Oh, come on. Just un ergyd. Eradicate? Na. Mae Mew yn gallu delio dy fe. Dyna ni. Navy blue. Rhywbeth lawr fan hyn. Gweithio hwn yn neud. Be allai neud? Unrhyw beth. Yay. TM09, beth o hwn? Ie, bydden ni eisiau bag mwy o faint. Gwybdacl. Pwy sydd ddim gyda lot o bethau dda? Lle chwarnig? Hehe. Okay. Right, so hwnna sy'n pwynt mewn fanna te. Fyny fan hyn. Na, fi ddim wedi bod yma. Mae'n torri mewn. Rocket eisiau brwydro. Ecans. Hyper potion I fe. Ie, mae'n gallu gwella fe hyd at 100 fi'n credu hyper potion. Seren wyb. Rhywbeth. Nasgell arall. Felly, gan fod Ecans yn snake backwards, dylse'r enw fod yn Rdien. Ie, mae... Ti'n iawn, actually. Rdien. Kind of yn swnio fel Rydian. Rdien. Ie, ti'n iawn. Chi'n cynnig hwnna. Yr addasiad nesaf o'r game, fe. Steve? A rai o'r text sydd ddim wedi cael ei cyfieithu hefyd, nhw'n gallu gwneud hwnna ar un pryd. Mae'r enw wedi newid, ond heb wedi rhoi yn coch eto. Yn arian, mae wedi newid. Oh, cool. Okay. Gwych. Cool. Felly... Pwy wyt ti? Mae'n ffras. Sarf.
lle. Okay. Ffras, y sarf. Enw arall. Ffras. Gwylio ti'n chwarae hwn yn neud fi eisiau neud mwy ar arian. Ellai neud mwy erbyn diwedd yr wythnos. Ie, neud e, Stephen. Just, rhaid fi cofio pan fi'n gorffen coch gynta. Oh, banter. Just bod I ddim yn troi'n gas nawr pawb. Mae Kieran dweud gyda... wastad gyda... hwyl a... Dwi ddim yn casgu a ydi'r cas mewn unrhyw ffordd. Ond mae fe'n hynod o beth I gael amser I eistedd lawr a cyfieithu pob darn o'r text felly. Ti'n iawn. Mae mor anodd ffeindio lle dwi wedi wneud yn barod. Oedd Kieran gyda syniad ynglyn â hwnna, ynglyn â ffordd o wneud so mae fe'n hawdd I wneud yn rhywbeth. Fi'n cofio beth ti'n dweud Kieran, ond falle bydd yn cool I trafod hynny. Ond jyst yn gwerthfawrogi, mae'n amazing I gallu wneud y playthrough yma. A cyffroes I gallu symud ymlaen at arian ar ôl hwn. Cwestiwn dda, mae Kieran yn gofyn, Stephen, pa mor hir ydych chi mewn I arian? O faint chi wedi llwyddo I wneud hyd yma? Mae'n cwestiwn eitha anodd achos efe mewn, pan chi'n dweud faint mor hir, ydych chi'n cyfieithu rhywbeth fel yna mewn trefn? Fi ddim yn gwybod, fi ddim wedi cael look ar Pokétex a sut chi wedi wneud e, so fi honestly ddim yn gwybod. Ond sut mae'n gweithio? Mae'n gwych. Ble ni'n mynd nawr? Right. Hwn yn lle newydd. Magneddyn. Mae'n ffindio lle mae enemy yn y text. Bydd Gelyn yn lot well. Wedi wneud lot o arian, ond dim cymaint a coch yn gwbl. Okay. Bydd hwnna'n great. Bydd Gelyn, a mae Gelyn yn gweithio llawer gwell. Cytuno. Cool. Dwi'n gallu wneud hwnna yn y cod. Nice. Great. Cool. Okay. Mae'n yn cyffroes. Chi'n trafod. O'n i'n really impressed sut o'ch chi wedi llwyddo I newid yr holl symudiadau mor cyflym hefyd. Mae anodd I cadw consistency rhwng pwy sy efo pa acen Cymraeg ac yn y blaen. Right, okay. Os ydych chi'n gwneud air ar yr un pryd, fydd yn defnyddiol am y dyfodol rwy'n credu.
Wedyn ni'n cael y dau, arian ac air. O, ti'n gallu dychmygu, os ni'n gallu cael 2 Game Boys, cael Everdrive, well, Everdrive cartridge yn ridiculously o ddrud, ond os oedd fel, theoretically, chi'n cael Pokémon arian, Pokémon air, gyda'r link cable, yn gallu neud yr holl esblygiadau y pethau. Bydd hwnna'n wych. Ni'n lle ti fynd? Croeso i 10F. Mae'n braf cael dy gwmni yma. Caher. O na, bydde lled swigod yn cryfach. Arian gyffroes achos mae wedi newid enwau trefi ac yn y blaen ynddo. Mwnswn hefyd yn llwy'r fan sy'n cool. Dwi'n meddwl anyway. Ooh. Syfrdanol. Taflu hwnna'n syth achos sa'n defnyddio carbos. Rare candy. Pwy sydd angen e? Chwarnig. Swn i'n fod yn y tragedy yn digwydd yn y background. Ie, falle fod e. Mae'n pwyntig. Diolch, Kieran. Falle bwydd na tragedy.
Mickey Mouse, Mickey Mouse. Dyna gyd fi'n clywed. Mae nhw wedi sorto fe nawr yma. Os mae fe'n mynd yn upset o byddai'n mynd a gwylio fe gyda fe, ond... mae dad fan i'r grisiau, so... gweithio adre ar hwyl. So... Shwmai, Owain? Sut mor hwyl? Yeah. Fi'n mynd I gael efo am heddiw. Sorry, ni bach yn... gynt. So, yeah, nawn ni gael efo na. Diolch am wylio. Diolch am eich ymynedd. Mae farfod dy fi'n dod lan, so gobeithio gallai setlo fe cyn hynny. Yeah, okay. Cadwch yn ddiogel. Joio'r... ddim joio'n... Jyst yn meddwl, Stephen T off ar wyliau nawr, so joio'ch amser off nawr. Yeah, pob lwc gyda cyfieithu Pokémon arian. Really, cad ni yn y loop o ran hynny. Rhys, cad ni yn y loop o ran coffi. Eich menter coffi chi'n mynd I wneud, sy'n ffantastig. Yeah, byddwn ni nôl siŵr o fod fori. Felly, gwelch chi fori. Bydd gyda ni gobeithio bydd Diego bach yn hapusach ac yn gadael ni wneud stream awr trwy'r nesaf. Ond ti'n 8 munud allan, so mae'n ffain. Okay, pob hwyl, gwelch chi cyn bo hir. Ta-ra, ta-ra.